Assalamualaikum. Kalau Ya lewat. Cemen semua. Astagfirullah. Mau jadi apa sih lu pada, woi? Buset dah, main kartu bae lu ya. Judi lu ya? Kagak. Kagak, kagak. Lah emang kagak, Bang. Lah itu duit apaan? Emang gak ngejudi, gak pakai duit? Buat makan, Bang. Lu buat makan yang haram, main beneran lah kalau mau nyari duit lu kerja. Jangan main judi. Buset, dibilanginya nih anak. Kalau ngepet boleh gak, Stat? Astagfirullahaladzim, ngepet. Ngepet nanti ngesek-ngesek redes pantat lu mau. Daripada gua awer-awerin di jalan, Tat. Ini lagi awer-awerin, kayak punya lu bagus aja. Gedik lu. Nih yang punya rumah mana nih? Bang Boy. Mana yang punya rumah? Nah, kamar Ini mandi. Rumah dijadiin tempat judi gini, bener-bener astagfirullahaladzim. Buru panggil yang punya rumah, gua nggak mau tahu. Ya, Jangan main Stan, judi ya lu sini. Gua mau orangnya sini ngadepin ke gua. Buruan panggil. Bang Boy. Ada yang nyariin nih. Taruh lu. Ganggu nikmat aja. Baru dua potong ini. Udah nyicil lagi dari tadi, susah. Ngeden lu ini. Bentar, bentar. Siapa sih dia? Ah. Ini dia nih orangnya nih yang punya rumah nih. Sini, gua bilangin lu. Nih rumah lu dijadiin tempat judi sama bocah-bocah ini nih. Sialan bener lu, punya rumah jadi tempat kayak beginian. Ya Stat, bentar apa? Baru jadi Ustaz Al-Fatihah ini ganggu banget. Lah ini coba lu lihat bocah-bocah lu pada lagi main judi di rumah lu, lu yang bener-bener lah. Pada judi ya? Nggak ngejudi, Stat. Cuman nyari duit doang. Gimana sih? Udah pengen menang juga, udah ada Ustaz aja. Sini, Stat. Sini, ngindo baik, manggil baik, sini manggil baik. Biar kita main judi Lu bareng. bukannya malah bilangin malah ngajak gua main judi. Ya lah, gak apa-apa, dikit-dikit mah yang penting menang. Kasihan ini dia bergembel punya Bukannya bapak, begitu. mama. Kita kalau mau nyari duit mesti halal. Lu gimana ya udah tua bukan Susah. ngajarin yang bener. Yuk, kan gua udah bilang ya main judi. Tuh dia, Bang, yang ngajarin. Pakai duitnya dikunci. Oh ini dia, ini emang bener-bener nih anaknya ya. Wah, dia mah kawan Sat, emang Sat, dia diomelin dah. Saya dipanggil emak saya dulu. Lu gua udah tau bapak lu orang susah. Lu susah. Ya maaf, Ustaz. Kan orang tua saya susah. Nggak punya duit, makanya saya judi. Nah begitu kalau dibilangin, kan orang tua lu susah, lu masih aja ngejudi. Gimana lu mau beres? Ya dengerin ya kalau gua ngomong. Iya, Ustaz. Ini bocah pada kemana? Denger. Nggak tahu, Ustaz. Udah pada pulang kali. Ah bagus lah kalau udah pulang, lu nggak pulang? Enggak, ntar aja. Kenapa nggak ada lau di rumah emang? Bilang sama Ustadz yang di Ustadz jajanin. Mau duit, Duit aja dah, Ustaz. duit Buat makan. buat makan. Iya. Udah nanti Ustadz kasih ya. Iya. Ustadz pulang dulu ya. Iya, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pada kemana ya? Pada takut apa kali ya? Sama gua. Lah, gua kira udah pada balik, lu pada main ngegelar lagi di sini. Bener-bener lu ya. Lah, lu boy malah pada ngajarin ini bocah boy, gila lu. Malah kabur kan yang punya rumah. Kasusnya kayak nempatin ah.